na yung bag nga oras tayo amin na sa ngapada. Ayan, happy Saturday, happy weekend everyone. Happy Friday evening med dito Hawaii, California. And happy watching kada kay amin sa dinuman na paset ti lubong ti ayan nyo ita. At yung nga din ti programa tayong kumusta ka itan kasin. Ayan, na problem of the day. Programa apakaibasan ti surat pakasaritan ti pariko ti tibiyag ti may isang problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakat tayo. Kaya tuy manan ni kasin yung ayong na umay manin mangibas sa iti may isang surat. Pakasaritaan ti pariko ti tibiyag ni Marisa iti Ilocos Norte. Padaanan tayo mga kasin. Dahil nga rin mga kasin ti problem of the day ni Marisa iti Ilocos Norte. Sagudahin ti surat ni Marisa. Dear Kasin, kaya di dahil yung agundaway mga kasin, hindi man warwaran, hindi man ibinsa-binsa, ken idrama. Dahil pakasaritaan, di parikaw titibiyag ni Marisa, iti Ilocos Norte. Kaya kastiman, ti naglaon, ti surat na, hello pa ni Jonah Fe Balana, iti Waipahu, Hawaii. Happy watching. Dear Kasinyong, idi inayat ko ni George inkarik nga awanan ti sabali nga lalaki nga ayatek. Ket namati akmet nga napudno ti panagayat na kanya. Sinalsalak nibak ti sagrado akallay sami. Nga nulabsak ti agsao ket uray numat maturugak. Isulaing ti matagtaga inip ko. Ket naragsak ti binangon mi a pamilya nang runa idi taaddan duwa nga anak mi. The June kani Ivy. Ti amok idi ket nagtali na edmet nga napudno ti panagayat ti asawak. Ngem kasin yung adda idin maipalpalapayag kanyak nga adda kano sa bali a babae ti asawak. Nga idi damo ket jackpot chen. Kat numat pagdamagak ti asawak, di namet anuguten. Ngayon di agangay, tinungpal kon ti pamalakad da nga si Imek itinalimed ti asawak. Nupay amok nga nasakit ket inaramid ko, nupay amok nga masaktanak, iti kanito nga madoktalak ti kinapudno, nga ada sa balin nga babae iti biyag ti asawak, intortured ko. Saan nga pudno dahi ti makikita ko na kumangin pudno? Saan lang nga kaing ingas ni George dahi nga lalaki no di kat iso nga mismo? Ket ti kadwa na nga babae. Sirarakos ti may nga takyag na iti sikit ti asawak. Ket ti met asawak. Sinalabay na met ti babae. Nga naggapuda iti hotel. Dukas takit pudno. Napaniknik ako nga mismo. Kat nasakit, George. Saan lang nga basta nasakit, no di kat nakasaksakit. Nupay na doktalak, napaniknik ti kinapudno, na imatangak ka mismo, ti pananglipot kanyak ti asawak. Saan ko ida nga sinalangad kasinyo? Tasyak ti tao nga saan nga mahilig makiapa, saan ko ugalit ti agiskandalo. Nagdagsen di barukong ko nga nagawid, nagsakit tinakim ko. Banag nga nadlaw ti anak ko nga ni June. Adda ka di parikot mo, mami? Takas ta tila nga yung nga dimteng? Ni ading mo nga, Ivy, sa dino ti ayan na. Agas assignment, mami. Angin mi sakit, nalpas ko ti module kon. No agsina kami kin daddy yo.
Asino ti surutan nyo? Mami, anya klase nga saludsud na ita? No, Jack Mariro, June, anak. Kanayon yung ibagahan niya nga tunggal at damang ibaga kada kayo nga ni daddy yo ket ada chicks na. Kaya't yung nga panawan tayo ni daddy yo. Taapay met mami. Napaniknikan nyo ka din nga agpaiso. Nakitak na mismo idanak ko. Hala, kasano mami? Rimwarda iti may isa nga hotel. Nga kalkalabayan na ti babae. Kit inasid ganyo ka di ida mami. Sinalangan yung kadida, dinamag yung kadikadakwada no saanin nga laskin nga masidig ka nagsalutsudak pa anak ko. Umanayan ti mismo nga nakita. Mami, kat patsik nga na ibagak to kay ni dadim di nakita. Di nalakid di anuguten. Kas di dati nga, panangiliblibak na no damagik no agpaiso nga da chicks na. Mami, isunas ken nga pumanaw ak anak ko. Kadwa kayo no kaya't yun ti sumurot kanyak. Mami, pagsaritaan yun to kumakay ni daddy ti amin, mami. Saan nyo kumanga itulok nga marakrak ti pamilya tayo? Please, mami. Saan nga siyak ti pangibagamit ti dayta June, anak? Kit no kas pagarikan taan nuguten na, mami. Kit ikarina nga isina na dayjay nga babae nga dinanton ulitin pa'y tinaramid na makisina kayo kadilat taking kwa. Numan aramiden na dayta, anak. Angim ure nga tanu aramiden na ket agkari nga dinanton ulitin. Angim di naman gaya matungpal ti karina ket nasaksakit to man inanak ko. Mami, iso nga nakaikadde nga ko nanak. Ket ti kayat ko lang nga maamuan. Kahit ko lang maamuan kada kayo nga agkabsat. No asino ti surutan nyo. Sumurot kayo kadi kanyak when agbati kayo iti sidong ti amayo. Happy watching pa kay ni Jam Jam. Hello Jam Jam. Hello pa kay kumpad Yapang, kumpad Avon, ni Kumadre Kim. Yan di taga Barangay 7A Lawag City. Hello pa kay ni Jane Ofalsa, iti Bambang. Ay bagpay pa nagbibuya kay ni Jodeline Pukin, ni Ems Pailano, iti Saudi Arabia, and also kay ni Madam Maricel Pedro Labao, iti Lawag City. Ni Bayaw J. Anthony Gawiran, sa amin ni kumpad Maki. Yan iti aglaglako iti second hand nga luglugan. No, kasapulang kay tilugan, ibagayo laing kada kami, kontakin nyo laing ni Bayaw J. Anthony Gawiran, iti kasapulan ti service, second hand nga sedan, SUV, van, aglalo ka iti agawid, iti agbakasyon, nga gapot balasyo taaw. Kit na 110 ti lugluganan yung mga kasin, aglalo iti rabii, kontakin daklaeng tamabalindak nga lugan-luganan, Hello pa, kini kasin Liovi Bagawisan Dagyo, Carmen Sita Martinez, Rosel Pader, Maricel Yanto Basyon, Huawei B. Sabado, ni Delia Mariano Gorgonio, sabi kini Glyza, and also kablawan tayo pa ni Neyelas Bread, kablawan natin kabsat na nga ni Arlene Garcia dito Barangay Gabor, Tagudin, Ilocos Sur, kini nanang na nga Erlinda Corona, kaya namin nga kakabagyan na iti Tagudin. Hello pa kini Rafi Kudal, Annalyn Arquero, Mark Benito, ni Noriel Ragmat, kablawan na iti Madamat Gabot Nat Lasuna, iti Sitio Bangbanga, nga agnagan ti Kalit Mikyang Ken Mayang. Hello Kalit Mikyang Ken Mayang, ni James Bautista, kastapay kablawan tayo ti Failano family. No kasta nga da problema aglalo iti asawa kasin yung ibagak nga ibaga kada papa wenno ni mama kada iti naganak kanya ta sino ko mangaro ti asidgak no da problema no di iti nagadakkel ko. Hello ma, ay si kagayan ada ni tatang may tasango anak ada kasarsarita na. Iso ka diti kaya't makasarita? Agar ka tayo bak? Da kayo latan, mama. Siya, o atay.
Kahit ko lang ko mga ipakaamo nga into no bigat kat adakton dita. Ay, umay kayo dito ay. Kadwan di kita anak mo? Kadwan di asawam. Sumarungkar kayo? No sumurot kanyak dagiti duwa nga anak ko mama kat kadwak ida. Akit tingurot asawam. Mama, Marisa, ada ka di problema ti pamilyayo, anak. Kaagsangit ka matan, atay. Apegsangit ka anak ko. napaniknik akon mama kat nakasagsakit. Ada nga agpay sa chicks ta asawam? Ada babae ni George? Wen mama, isang pumanaw akit umayak tong bigat dita. Akit pagsaritaan nyo nga agasawa ti amin anak ko. Saan ko mga agdardarasudos? Saan ka ko mga agdardarasudos? Marisa, anak. Nakabaybayagin ti amin mama. Kas na jackpot yan nga basta nalaka nga baliwan ni George ti kas nga aramid na. Anak ko, dumngag ka. Naunay-unay ti sugat ti pusok nga gapuanan iti panangluko na kanyak mama. Nakita ka mismo na imatanga ka mismo ti panang lipot na kanyak. Ano kasta, awanin ti pakaaturan pa ti amin anak ko. Awanin mama. Awanin pagkaturan na. Di kaya't masawin anak ko, agsina kayon. Mapasamak ka di nga talaga ti panagsina yan nga agasawa. Nakaikideng akong mama. Agsina kami ni ti asawa. Ti pamatik ket rabak laeng ni John ti imbaga na kanyak. Impasabat na nga. Nga pumanaw ka kano. Ang irubrubot mo met dagiti arwatem. Apay pumanaw ka. Saan lang nga basta pumanaw. Agtalaw akon. Awa mo ti magpatpatalaw ken ka. Apay agtalaw ka. Amok Nga maapay nga rod. Diyak kaya ti agtalinaid nga masaksaktan. Ti malipliputan. Ang Marisa, saan kan nga aglibak George? Tadadalain nga masaktanak. Saan gamit nga igawid kat? Taurin mo igawid nak. Diyak to pa igawid ken ka. Agsinatan. Kaskas di nga saan nga anugutan ni George tinakitak kadakwada kasin yung tiket laing na nga mangilibak. Natangken ti libak na. Napiklan nga babaero nga talaga. Tati ko marurayak idi nga anugutin na kalpasan na ket agpakawan ken ikarina kumanga di nanton ulitin ti manglipot kanyak. Di nanto ulitin ti naramid na. Ang imjak na uray nga naramid na day takasin. Inulit ko laeng nga imbaga ken kuana nga agsina kamin ket agsinatan. Amom ka din no anya ti mapasamak no agsinata. Amok agsubli akit ti sidong da papa ken ni mama. Ket agdepende no asino ka data ti Pilyan da Junior ken ni Ivy. Jack ba't nga ro di palubos ang sumurod nga duwaking ka? Saan na bali? Saan na bali nga agbati da king ka? Sidigmet lang ti papanak. Alis to lang nga umayndak sa rungkaran wenno tawagan dak. Wenno isuda ti tawagak. Ket no awang ka alis to met lang nga umay ko sa rungkaran ida. Ket anya ka tinamnamaem nga sawen dagiti tao, ha? Marisa. Sawen dagiti tao? Ha? George? Siguro agad ibagada nga sa anak ko nga nakaanos iter aramiden nga pananglipot kanyag. Ang Marisa, iman niya, anya, ulitin ka di manen nga ibaga nga awan ti mati nga aramid mo? Nga awan ti pagkurkurangam kada kami kadigida nagta? Nga itad mo man ti amin nga para kada kami, kitpod numet. Anya pala ti kayat mo? Ti kayat ko kuma George kat saan nakasaktan? Saan nakasaktan? Saan nakaliputan? Ngim nabayagan nga liniputan ti sagrado akalay sata. Nalipatan mong dagiti karim kanyak. Nabayagan ka saksaktan nag. Iso nga nakaikideng akon. Diyak kayatin. Ulitik manin agsinatan. Kung saan nga siyak tibutbut ngayon si ka Marisa? Saan ka nga butbut ngayon George? Api ko mga butbut ngayon ka. Marisa? Kaya mong siguro kat ibagak nga agsinatan tapno igawid na.
Akampay idikat ibagam nga di mo kahit nga mapukaw nak. Akampay idikat di mo kahit nga marakrak ti pamilya tayo tadagiti anak ta ti kang runaan nga maapektaran. Ha? Di mo tumaure nga aramidik dayta. Saan ko nga urayan nga aramidem, George? Kinuray no aramidem kas pagarigan. Nakaikid nga kon. Magsige makamuka. Wen talaga makaamu ako ni tibiyag ko. Kaano ka nga ron nagtalaw? Kat masangwanan ti rabi ni. Palapsek pala dahito nga agpat nagiti dahito nga balay. Ay sige ala. Baring nagbaliw pa iti panunod mo ah. Saanin nga agbaliw pa George? Kasi ti ko nakeng ka. Kit ulitik manen. Nakaikid nga kon. Agsinatan. Jak kayat nga kaida ti asawa kiti dayta nga agpat nagkasinyong. Tauray no maturo aklatan iti salas. Ngem sakbay nga napanak iti salas. Napanak mo muna kadig iti anak ko. Good night, June. Ni ading mo. Good night, mami. Di na kayat tiyo masidig. Di na kayat siguro nga agpakada ka kingkwana, mami. Taan muna ka din. Nga pumanawak, tumalawak. Amunan, mami, bagakon. Saan mo nga baybayan ni ading mo, ah? Tulungam no, ada parikot na. Saan nyo nga baybayan di pa nagbasayo? Saan nyo nga baybayan ti magbagiyo? Saan nyo nga baybayan ni daddy yo? Ni mami, saan da ka kadi nga maigawi din? Lading itik anak ko. Saan kami nga sumurot keng ka, mami? Amok nga dahita ti desisyon nyo. Saan na bali anak, taasidig matla ti ayan ko? Sa anak mo't nga agmay-may sa takadwak mo't da lolo kay lola yo. Adamit negosyo nga wagwagan. Isun ati asikaswek. Amay kay to sarong kaaran anak ko, kit sarong kaaran dakbet no nawaya kayo. Imapi ngamin nga naskin nga mapasamak ti kastoy, mami. Maawatam to anak ko. Ureta bumuro ka mo't ten barito kan, maawatam to. Mami, arakupin ka man, mami. Agan anad kay to nga rod, mami, ah. I love you, mami. I love you to anak ko. Ipatpatig kayo ipatpatig kayo iti kapsat mo. Ipatpatig kayo kina Ivy. Ala, maturog ka nga ro din. Maturog kayo kina ading mo. Maturog ako maditi angim saan tayo mat nga umanay nga talo di takatre. Maturog ak natan iti sofa iti salas. Tadyak kahit nga kasilid kin kaida ni daddy yo. Sige nga rod, mami. Good night, mami. Good night, anak ko. Agsingsingpit kayo. Hello kay Laila Rumbawa, kablawan na ti apu ko na, dita Piddik ko na. Piddik siguro ito eh. Ni Mark Aquino from Inang Laila Rumbawa, iti Cagayan Valley. Hello kay ni Melissa Manzano, Marisa Castro, kanagnagan ni Sender. Ayan. Ni Mami Teresita Cabanya Fuller, kasi ni Bernard Reintar. Nga batch ni Annalyn Arquero. Hello kay ni Tita Miriam Cantorna, ni Mami Josie Bautista. Ay, saan ka nagnagan na Josie Bautista from Mindanao. Tamok ni Mami Josie Bautista iti Hawaii. And shout out pa ni Lolita Genshanyo, Jofel Landingin. And di trabahador ti DCHM nga agnagan ti Palyaw, Peli, Alan, Devon, Ken Ray. Happy watching kada kayo. Hello pa ni Delia Arzaga. Alejo Bamba Jr. iti Hawaii, ni Kasin Doming Cachero iti Doha, Qatar. Ken Marilyn De La Cruz Arsiaga iti Singapore. Happy watching. Hello ba kay Ruben Lagasca. And Aliasha Cabaneza from Doha, Qatar. Shout out kay Cabaneza and Javier family. And iti Dubai ni Marisa Maylon Castro.
itinagpatnag. Talaga ka di nga saan nga nagbaliw ti panunod mo, Marisa? Saan? Api ko mga nagbaliw. Saan nga nagbaliw, Apolos? Saan? Kasi saan nga pa nagbaliw tinaulipit nga pusong para kanyak? Angim kaskas di nga saan ka nga igawid? Sakit din ti pasukwen. Saan ka nga paspasukwen? Ken sa anak nga sumuko, George. Nga puta kaya't kumit nga ipaniknik nga saan nga da kami nga babae di ka na yung nga sumuko kada kay nga lalaki. Agpapada tayo nga adaan iti kalintigan, George. Kaya nagpapada tayo met nga masugatan kay masaktan. Naapi nga nakan-unfair. No da kay nga lalaki, alis to lang nga mapakawan ko na ayo. No babae ti agaramit ti madi di yung mapakawan. Pwede amom. Natrama ka launay. Ibatik keng kadigito nga balikas, George. Andaanam da ito'y. Iti pa nagsinata. Siyak ti ad nga masaktan. Angim sikat ti ad nga mampukawan. Tilad nga ibagbagam. Nagbay sumet. Adumteng to ti aldaw nga agayatak manen. Idinto ta si kakit sa ang kanton nga makasarak iti ayat akas iti impaay ko keng ka. Awan ton ti masapula makas kanya nga napudno ti panagayat na keng ka. Ha, Marisa, kitsakbay nga mapukaw na. Iti mismo nga sangwanam. Uksotek ti wedding ring. Uksotek ti wedding ring iti ramay ko at isublik keng ka. Ha, Marisa, awate mo. No di mo kaya't nga awatin, idisok ibatik. Winipurwak ko. Sige, pakasti mo. Sayang. Nakon. Kit agyaman ta iti na minsan kit inayat nak. Pinaragsak nak. No pa'y tinagtungpalan na kit kaslawan patingga ng panagsagabag. Hello pa kini Marie Gampong Aganon, iti Bantay Vegan Ilocos Sur, Bantay ken Vegan. Ni Albragil Barroga Domingo. Hi kani bakit ko nga Jonalyn Domingo dito Santiago Marcos from Kaohsiung, Taiwan. Aga po kini Alfie Domingo. Hello pa kini BBT. Ni Bongbong Tayamen, ayan, BBT ko. Hello, kini Arlene Impil, bayam nila kay Mon Makarma, ata. Ni Nasser, kunana, ni Nasser Kingsley, dim ngamin iparparik na nga dim kaya no awan ni Suna Sender, talawa mon. Anya nga tan mapasama, kadetoy, ituloy nga tan ni Marisa ti agtalaw. Yeah, ituloy ti nga rod. Jack Bulos na uray nga sinukon ken tinawagan nak ni George Casinyo. Ket dagiti anak ko ti pakadamdamagak iti maipapan ken kuana. Napasarayad da kano dagiti gundaway nga maimay-mayeng ni George. E dinto ta madamdamag kumet nga makisinsin narak lata iti babae na. Nagbalinak met abisi iti negosyo nga wagwagan. Dimmakkel pagid din ti negosyo ta dapayen nagbalin nga kasosyo. Iso ni Norman. Kagabuta agsosyo kami ni Norman, kanayon kami nga kuykuyog. Banag nga pang dildilaw ang kanyak ni mama. Aglalo ket umaymet ni Norman di balay. Di na ngamin ama mo unay ni Norman. Norman manen. Uwen mama. Amo yumetin ni Norman. Dinak inggaan naging nga jak umanugot iti isong amin nga awis na. Akit papanan nyo. Ing kami kano agbuya ti live band. Gana minum labasid. Uray ta birmet laeng. Maragragsakan akord unay mama. Lalo ket no kadwak ni Norman. Nakaragragsak akasarsaritak. Tasaan lang nga tinegosyo mi ti pagsarsaritaan mi no di kat na duma-duma. Ay gapo ken ni Norman ket makaisim ken makakatkatawa ka manan. Wen nga mama. Gabuta maragsakan nakaragragsakak no kadwak ni Norman. Oh, sige mama inakon. Agan anak ka ron anak ko Wen mama, wan pagdanagan nyo. Itulod nak naman ni Norman. Ito numalpas kami. Pudno ti kunak ni mama kasi nyo nga nakaragragsakak.
Sipod idi makan kadwak ni Norman. Nalay agpakatawa. May ibagak amin keng kuana kasla naglagan tirik na keng kuana. Nga ultimo kulay ti pantik ket may bagak pa keng kuana. Uno sa anggad dagiti kasasilsilan nga biglat ko. May bagak keng kuana. Kasla dati nalag-anak ori may bagak diti sekreto keng kuana. Ori no jak amo ori jak pa nakatutbras. Confident ka makisarita keng kuana. Kaslang naturalak laeng no adak no kadwak isuna. Kas ko may isang aldaw nga dakam ti restaurant. Pero bit paggaak ko. Pero grabe no isuna ti mangrugin nga sumrong kahit na ti sumrong agpakatawan, grabe. Uy, bakit tagari ka? Nakakatkatawa nga ron. Amo di si Maruno idi timbalikod ti lalaki ad damanin nga nagkatawa ti babae apay kunam apay agasin ad dagay but ti short ti lalaki anya. Di mo na ipigsaan ti katawa At di but di short di lalaki? Ako kung may katagari nagpigso ti katawa. Nakakatkatawa. Pagkat katawain nagdamit na. Amang ano apalan dali dado mga tao ti ragsak ta sikan tumit namin. Baliwan tan di saritaan ta. Dita pa'y napupuutan nga naibos gayam ti order tan nga makan. Supay ay na Diyos ka nabsugak man rin nagsakit ti tiyan ko nga katawa. Madlaw ko lumuklok megak pekit din kapo iti kinabayagtan nga agkadkadwan or man. Pero nga maimas ko't mga sikat ti kadwak sikat ti kalanglang ko. Nakanim-ima. Nabayagtan nga ro din nga agkadwa saan nga di. When naka-aduta pa ikid din. Di makkel pa yung tinegosyo tang hawagwagan. Amang ano dumakdakkel tupay. Lalo no kasto lang nga kasto ti kapigsana. Naragsak ka di Marisa? Of course, syempre, Norman. Lalo no kadwa ka. Apingin nalam di may isang imakit pit-pit-pitam. O kisek pa ikid di Sige nga talaga. Katawain lang man yung Norman. Umaminsan pa ulitin mo. Sige nga talaga. Pagkakatawa. Kalahin nakla pagkakatawain Norman. Hello anak. Hello, Mami. Kumusta kay Mami? Okay lang anak. Kita kayo kini Ivy, ni Dadim. Nabayagan nga naliday ni Daddy, Mami. Ang injak mamati ti istoryana. Anya ka dito istoryana? Nga saan ka no agbababain? Mamatmati ka mo kin daddy yo. Saan, Mami? Kaya nagpaiso nga awan ti chicks ni Dadin. Kaya numalbas trabaho na agawid dagos di tibalay. Ay, kasta ka di Anang nga diti bagbagam nga di ka mamating istoryana. Kaya ibaga na Mami nga adda ka no lalaki yo. Anya? Namin ado ka nun nga nakita na kayo, Mami. Nga nakaragragsak kayo. Akin kinatawa kayo. Pasaray igaman kano peti lalaki ti imayo ket bisitwen na, Mami. Agkibkibin kayo kano pe nga rumor iti restaurant, Mami. Asi di gayam iti pagtrabahuan ni Daddy ti restaurant nga pakakitkitaan na kada kayo. Anak? Mami, awang ka din tinamnama nga mabukil pa iti pamilya tayo. Saan nyo ka din nga ipatpatig ni Daddy? June? Mami, kaslag bababawi ni Daddy iti inaramid na kada kayo. Apay mo ganang ko nam dayta anak.
Kit siguro mami kit agselos. Ta ibagbaga na nga ada lalaki yo kit biglamit nga nagsangit ni daddy. Kasla maragsak anak ko may tiday ngayon baga ti anak ko. Ang kasla awan bibiyan ko, kasla awan ti anyaman na kanya. Diyak mo ta ape nga nagalisto. Ape nga nagalisto nga napukaw. Ti ayat ko iti asawak. Gapo nga takin ni Norman. Edi may isa nga malem. Adaman ng lakad mi kini Norman. Adaman ni Norman iti balay mi. Iti ta. Ay, Norman, intan! Uy, intan. Uy, namaya ko, nabit lang. Ika pala ilokatan, DJ Rita, dagtug-tug-tug. At ay nakbit CR. Alas sige nga ron, tapos pasam tag CR, at intanton. Mabit laeng, umayen! Sino nga ta? Umayen! Sino nga ta dahi tayo? Ha? George? Mabalin ti sumrek? Marisa? Diyak ka di medla makaistorbo? Sumrek ka Awa met ti mangiparit nga umay ka dito balay. Agyamanak, Marisa. Agtugaw ka. Agmay-may saka ka dito Adada papakin mama iti likod, iti garden. Itinto ta ni Norman kat napanbiit iti CR. Norman? Wen, ti kasosyok iti negosyo. Ti masansanok ko nga kadwak nga mga niti restaurant. Nga ipulpulong mo kadagiti anak ko. May bagang nga lalaki. Isudetan ni Norman. Norman? Ay, Marisa? Ni Gayam George, ti asawak. Ha? Uy. Pare, siyak ni Norman. Siyak ni George, pare. Yung anak ko, talaga man. Tsakon, mailingid pa iti talaga nga. Naksik ka, nagwapo ti asawam. Tagtala ka. Sorry, Jaksamutin mo, mga pagtepel at talaga. Uray ta nagbalay gita meten. Anya, nagbalay gita met iti plano nga pagselosem ti asawam. O, di ba effective? Imay dito, umay nakasukunin. Agtal na kakunak. Kumusta pare? Ay, okay lang. Nagwapo ka gaya. Nagwapo gaya. Asawang si... bakla ka? Obvious ba? Ay, umununag di taruarin Marisa. Kahit ni baka bumigayag. Ay, nagluko ka nga talaga. Orayan na. Orayan ka na. Agsalita kayo pa lang No kasta? Bakla ni Norman? Hanggang apay no ka no bakla? Ada ka di problema? Ti amok man no ada relasyon nyo. Kita dami talaga. Apita mong gabot bakla. Saan ko mabaling nga karelasyon? Nagado dita ti bakla kin babae agdenden nata agasawa ta. Diyak mamati Marisa. Ay bahala ka no mamati. Di ka mamati wino saan. Inakon. Da kanilas ka nga ibagam? Awan. Kahit ka mga kasarita. I'm sorry George. Awanin tinas ka nga pagsaritaan ta. Naibagak met amin nga kahit kung ibagakin ka. Kahit no, kahit mong ibaga, mabali mong i-text. Mabali mo lang tang ipaibaga kadi kita anaktan. Kahit ni, agal alisto kami. Panawang ka pa No di mo kahit nga rumor pa makigadang ka na kami, akit panawang kan. Api nga kasjay. Anyang api nga kasjay? Di ba ti plano ta? Inta iti asidik ti pagtrabahuan na nga restaurant. Wano, ijay ta. Tapno no makita na ta ti asawam. Tapno agselos. Di ba pagselosen ta? Tapno no umay nakasukunen. O tapno no ma-realize na ti patig mo. Idi dayjay. Anya ti kahit mo sa besh. Nagbaliw ti panunot kon. Anya nga nagbaliw? Di ka maawatan si ka. Kung idi nga kahit mo nga
Kahit mo nga, agnakim ti asawam. Oh, kahit mo nga pasaktam mo't isuna pag selosem. Kahit siya mo ka, kahit mo nga umay nakasublyanan, umay nakasukunen. Kahit mo nga umay agpakawan king ka, agpakaasing nga subyanam. Idi dayjay. Anya? Di ka maawatan. Talaga nga di na ka maawatan. Kaya mabaling nga saan nga isot pagsaritaan ta? Kahit nga maperiti aldaw ta. Dati-dati nakaragrag sa akin, no kadwa ka. Tata, toxic. Kataapi nga min. Sika anak arte ka, umay nakalangar sukunin ta asawa mo. Kahit ko ti aginom, Norman. Kadwa enak. Inta aginom iti balay mi. Ha? Wen, gumatang ta ti arak, ken pulutan. Ta aginom ta iti silid ko. Sige, basta sikat ti gumatang sikat agi libre. Awan ti problema ka dayta. Basta kayat ko ti uminom iti arak kita. Taapay, nasakit ka dit nakim mo. Api ko magsakit imi tinakim mo. Kat umay lang nga ti asawam kingkan. Basta, kayat ko iti uminom iti arak. Kayat ko nga agbartek ta. Sige, kayat ko deta bes. That's, awan sa ti araktan. At dapay. Medyo ulawak nga rodin, bes. Sige, uminom tapay. Ala, pero napartik ka ni, di maamot yung saw-sawe mo. Adya ko mga saan. Kiti bagbagan pa yun nga, na-inlove ka kanyak. Kitagpay sumit, Norman. Naragsakag nung kadwa ka. Idinto nga, idiadaki ti sidong ti asawak. Kanayon nak nga masaksaktan, kanayon nak nga may stress. Kit si kalahin ti bang pagpakatawa kanyak, si kalat bang parparagsak kanyak. Ew, tilaki magbagam. Madi mabalin syempre. Kat lalaki mit ti kadwak. Badasin mo't ngayon ti babae, bes. Anya? Mga ti uy, saan? Ramanam ngayon ti babae, Anya kaya? At tila, di bagbagam si ka. Kita ay mani, ay! Abi pakitam ta susum kanya. Igaman pa. Ay, agtal na ka man, agtal na ka. Tilada ka. Ureno nakainumak, di ka patulan, Marisa. Kunamladay ta angim numaramananak. Ureno kas tititawengkon. Ay, baka agbali ti panunot mo, Norman. Never. Ayan, never. No kayat mo ti asawam latan. Ay, itad mo kanyak ti asawam. Ay, kayat ko, nagkiyomas siguro ti asawam. Ayan, best. Naimimasak ramanan na kami na, padasin na kami na, api adatay wana, ayun, batanak man, kaya ada kasi ka, uminom ka, api pa inumin na, agtanan ka, ipadas, uri maminsan lang, nakaarte kasi ka, api jakmat kayat namin, jak kayat, padas ta lang maminsan, mat mapukaw king ka, kaya tinakaarte, napadasam ka din, saan pa karod kayat. Padasim nga muna kasano nga ro din. Kit baklaak, babae ka, mabalin nga ro ay niya. Kit mabalin lang ta, anak at ado dita ti agda relasyon na agasawa nga baklak yung babae. Kasano nga ro. Kit aglalaki akmat, lalakit kayat ko. Saan nga babae? Okay lang. Anya? Okay lang aglalaki ka, basta saan ko makikita. Ay, tiladang ipagbagam si ka. Ramanan nak amin makati gamak pa. Ay, apay gamak. Tumang tangken. Kayat mo men. Sika nga talaga. Oy, di ka ma-curious? Anya? Di ka ma-curious? O di mo ka di kahit nga amuin no kasanumit tiraman mi nga babae? Urek lag tigir sunggar pa itidagdag ka makangangig di ka magbagam. Ipodas na ngamin maminsan lang. Pag gusto na kung agad mailiw. Kaya, tayo na, gawin akon. Makaditoy. Ikang ka. Ay, agtan na ka. What happened?
Basta di mo magbagat sa bali, Pagustuhan ka. Gabuta magyuriyusak. Angin, pang-aasim Maria sa may bagbagat sa bali, sikreto talang, uwin ko nakmatking ka. Basta, no magustuhan, agdanatan. Kung, kasan nung harod kit lalaki tikit ko. Okay lang harod naglalaki ka, basta sa may pagpakita kanya. Di mo ka di kayat, agdanata, ag tinulong tat negosyo. Okay ko namon. Naragsakak king ka, Norman. Kit orisi ka, naragsak kamit kanya. Ag katunusan ta. Di ba? Ang saya. Winangim, alam ko namon, uri kit nagamakon ni. Nakita ko, ibabawin pengarod. Si Pepet-Petak, hangko ibatanday toy. Hamuni pitpitan, agad nasakit mo't sika. Natukma akon. Ang babawin, ipadas na lang. Sigurado ak na magustuhan. Agita ka. Tarabawang ka. Mabali nagkidem. Tapos dyan makita. Abi ko mapagkidem ka, nakita mo tin, ti amin-amin ko, nakita mo ti bagi ko, lamo-lamo tanga duhan. Subay, naglaing ka nga nang ikat, kawista. Uy na. Nabarte ka kami, ginundawayan, ang kang agri rin. Pala nga sa nagwen ka lang itahin. Basta, no magustuhan, agdanata. Basta sa mong ibagbagat sa bali, sikreto talang. Ang nagdenatan ton, kita okay lang maamuan dan Sa bagay, stumiti ko na. Narigat ti awan katakta ko na Mamatiak ti ko na nga awan to ti lalaki nga mang seryoso kanyak. Taamin dakit, kwarkwartaan dakmet laeng. Supay akit din to no lakay ka. Namnamaim nga rod nga, nga danto lalaki nga mga iwan king ka. Awan siyak to di mga iwan king ka. Sige nga ro din. Ngayon sigurado, Jack magustuhan. Kahit ka lang nga pagustuhan. Iso nga imanugotak. Kunamladay ta ita. Ngayon ito no maramanan ito no mapadasam. Ay na, sapul-sapulem to, Norman. Allah, saan ako nga babae? Agdal na ka. Adala na. Naiusok mo lang, dita kukwam. Itikwati babae. Ibagam kit din nga saan kan nga babae. Ay na. Anya tarik na. Anya nga nabasa. Napudot. Nalamuyot. Kasi nga ron. Kitam? Aghasog ka? Siyempre, akit mariknak. Siyempre, da kami to pa ibabakla. Kit ag-masturbate met. Siyempre, kastamet. Pagragsakan mi. Di may mayat nga rin nga babae. Di mang kastuking ka. Paspasan ta? Nagana si ba? Norman. Nakaingar Norman. So nga jakpatsin nga bakla ka nga agpeso. Bakla agsi ka. Wen ang imha nga buo nga bakla. Lalaki ka ni. Saan? Baklaan. Pero nagkasog ka. Siyempre, maganasak medlat. Bes, malpasa ko. Okay lang, sige. Paspasak nga ron. Norman. Kasi niyong agkat katawa kami laengen kini Norman, edita mausawan kami kat malagip mi tinapasamak. Ket nukas nga ipalagip ko titulag mi nga agden na kami pagpanpanunutan na kanupay laeng.
Di na kanupay kami na ipapas. Ti kinabalasang na. Ape kanu nga agasawan. Di na kanupay na ipapas. Di ti makiboy-boyfriend. Kadagiti babbarito. Ngayon muna kingkuana, din tupulos agbabawi no kas pagarigan tagden na kami. Tada kami ket naragsak kami iti maysa ken maysa. Diya mo kasi nyong no apay nga na naregreg tiriknak iti maysa nga bakla akas ken ni Norman. E din to ta nakasagana ti asawa nga agbalbaliw tapno laeng maurnos ti pamilyami. Ang impamatik maibagalaeng ti asawak ti kasjay nga puta kayat nakapasubli ni ti biyag na nga ano addan tuman gundaway nan kat aramidyan nan tumanen ti manglipot kanya. Nupay amok nga iti panagden namin to ken ni Norman kat saan to agbalin nga napudno iso na kanya gaputa namnamaig nga aglalakin to angim okay la kanya at least saan nga agbabae akas iti asawa isumat kat ti kayat ti isukatnak ti asawak iti sabali nga babae angim no aglalakin to man ni Norman at least panandali ang sarap lamang nga kunada. Basta siya tulakid diti awidan na ket saan nakto nga isuksukat iti padak a babae. Kasi nyong iso nga nagsuratak tababala agpabalakadak man usto met laeng dagiti nga ras-rason ko dadi pa nagpampanunot ko normal ka dilaeng wenno agmauyong akon nga kas kunada papa ken mama di ta maamuanda nga adan relasyon mi ken ni Norman. Di tam na amuan met ni George nga asawa ti amin kasi nyong ket di pulos nagsardeng nga imay nga lukoy ti riknak. Ananwek kano ti bakla. Kunana nga agibalbalen sa kanulaeng kunana nga saan kano nga agpaypayso nga ipatpateg ko ni Norman. Aramidek kanulaeng daytoy tapno no kasi kasta ket ipariknak met king kuanat sakit nga imparikna na kanyak angim saan napudno ti panagayat ko ken ni Norman ket napudno met ti panagayat na kanyak nupay nalukneng laeng nga panagayat nalukneng kunag gaputa nalukneng tirikna ni Norman ngano daduma ket babae ti kayat nata syempre sapul-sapulen na meten ako na ang impacheck nga no daduma ket lalaki met ti sapul-sapulen na balakadan dakman kasi no usto di tinaramid ko wenno saan ka di penaladaw ti amin no kas pagarigan man ta agbaliw ti panunot ko ket agsubliak iti asawa ken iti sidong ti pamilya. Iyon akong diagyaman kadigiti amin nga mangted ti balakad. Sabi ko may kandak ti balakad mga kasinda talaga aging gaita ket adu dagiti mangburburibur ti panunot ko adu dagiti mangibagbaga kanyak nga agmauyong ak ngayon para kanyak naragsakak ken ni Norman ket di damat maited ti pagragsakak dagita nga mangibagbaga kanyak nga agmauyong ak iso nga aging gaita ket agdenden na kami ken ni Norman. Thank you met ken kakasin ti anos mo ken laing mo nga nangurnos nangibasa ken nang drama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Sabi ko mata adamet na ibati na nga adal liwliwa ken pagulidan wenno pagsarmingan iti biag kadagiti nakabuya ken nakangeg. More power to your program and God bless everyone. Toy na in love iti bakla nga pagayam yo Marisa iti Ilocos Norte. Thank you so much Marisa ti panangibure mo kada kami detang pakasalitan ti parikot mo iti biag ket namnamaem nga adda maited daking kang balakad no pay adala tamed dagiti mangdilaw king ka mangunget king ka makaunget king ka aya kasi syempre sa balilaeng mat ada ti makirelasyon ka iti straight nga sa angkit di nga ti
padamot lang nga lalaki ti kayat na. Ayan. Okay, thank you so much kadigiti naruway nga nagbuya. Ayan, thank you. Happy weekend once again. Ket kabayatan na nga maibasan to digiti balakad yo. Ayan. Dumngeg temet kadigiti kankanta iti Nemars Studio.